dame no konsolasaun Na'i Jesus nian, no konsolasaun Espíritu Santu nian, ba imi hotu ha'u maluk doben timoroan sira, iha mundu tomak no iha rai Timor Lorosa'e. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jezuita sira. Maluk sira, bom domingu. Ita tama ona ba Domingu de Pentekoste. Domingu ida ne'ebé mak lori ita atu selebra hodi hanoin fila fali katak Jesus nia promesas ne'ebé mak Jesus dehan promete mai ita akontese duni. Katak Espíritu Santu tun duni iha ita-nia moris. Domingu ida-ne'e, ninia evanjellu, ha'u foti husi selebrasaun do dia nian, ka selebrasaun Domingu dadeer nian, husi São João, haktuir hanesan ne'e. Iha loron ne'ebá, katak iha loron kraik, loron uluk semana nian, uma ne'ebé apóstolu sira hela bá, odamatan taka metin, tan sira ta'uk, tan sira ta'uk. Jesus, tan sira ta'uk judeu sira. Sei nune'e hela Jesus mosu mai hamriik iha sira leet dehan: Hakmatek hela ho imi. Dehan tiha nune'e Jesus hatudu ba sira nia liman no sorin kanek. Haree tiha Jesus, apóstolu sira haksolok tebetebes. Jesus lia-tun teni ba sira: Hakmatek hela ho imi. Nu'udar Aman Maromak haruka ha'u mai, nune'e mós ha'u haruka imi bá. Ne'e hotu tiha, Jesus huu iis ba sira, dehan: Simu Espíritu Santu bá. Ba ida ne'ebé imi perdua nia salan, nia sei hetan perdua ba nia salan. Ba ida ne'ebé imi la perdua nia salan, nia sei la hetan perdua ba nia salan. Maluk doben sira, Lia Maksoin. Maluk sira, ita agradese ba Na'i Maromak, tanba Na'i Maromak fó tan ita biban lulik ida atu selebra Domingu Pentekoste, Domingu Vinda do Espírito Santo iha ita-nia moris. Ne'e grasa boot ida ita tenke agradese tebes. Domingo da Consolação do Espírito Santo. Domingu kotuk ita ko'alia kona-ba kontinuasaun ita-nia moris, continuação da missão, continuação de responsabilidade hanesan ema katóliku. Domingu ida-ne'e, kontinuasaun ne'e ita fiar Espíritu Santu. Jesus sa'e tiha ba leten, maibé ninia misaun, ninia prezensa, ninia akompañamentu, ninia konsolasaun mai ita la remata. Katak Espíritu Santu kontinua markar a presença de Deus iha ita-nia moris loroloron. Tanba ne'e Domingu Pentekoste ne'e ita tenke konsentra mós ba pontus balu hanesan perdaun. Katak ho Espíritu Santu ita kbiit atu fó perdaun ba malu. Ho Espíritu Santu ita kbiit atu husu perdaun. Espíritu Santu ita mós hakarak sai uma igreja, sai uma família, sai uma pessoa ne'ebé marka nafatin uma presença reconciliadora. Katak Espíritu Santu fó mai ita abertura. Espíritu Santu fó mai ita kapasidade. Espíritu Santu fó mai ita dezeju espirituál ne'ebé mak profundu atu ita-nia moris sempre rekonsilia. Se ita la rekonsilia, é katak ita la simu Espíritu Santu. Espíritu Santu, ka terceira pessoa da Santíssima Trindade, é halo buat hotu-hotu foun iha ita-nia moris. Se ita hakarak sai ema foun, katak ita hatene perdua, ita hatene husu perdua, fó perdaun no husu perdaun. I nune'e mós ita husik katak Espíritu Santu gia ita, motiva ita iha sentidu ida katak iha moris ita la'ós buka atu preenxe de'it kritéria, preenxe de'it rekerimentu sira moris nian hanesan ema de'it. Maibé ita buka took preenxe took dezeju Espíritu Santu nian, planu Espíritu Santu nian mai ita. Espíritu Santu hakarak saida ho ha'u? Espíritu Santu lori saida, lori ha'u ba ne'ebé? Dala barak Maromak nia dezeju diferente ho ita-nia dezeju. I tanba ne'e mak ita husu nafatin atu Espíritu Santu ne'e kontinua revela mai ita Na'i Maromak nia vontade. Ita-nia disernimentu espirituál sira tenke konsentra ba dezeju Na'i Maromak nian, be Espíritu Santu revela no manifesta mai ita. Se ita-nia konsentrasaun la'ós ba a vontade de Deus, la'ós ba obra Espíritu Santu, entaun ita bele manipula fali Espíritu Santu. Ita devia sai ema ne'ebé mak obediente, seguidores Espíritu Santu nian, ou ema ne'ebé mak pessoas orientadoras, ita ne'e sai ema ne'ebé mak orientadu pelo Espírito Santo, ita sai fali manipuladores do Espírito Santo. Dala barak ita sai fali espiritualisme, uza razoens espiritualidade nian, uza razoens sira ne'ebé mak hada'et to'o buat di'ak, buat lalehan nian, maibé no fundu, no fundu, nia fin ne'e ba ita-nia interese de'it. Nia fin ne'e mai interese ita-nia grupu nian de'it. Tantu iha moris polítika, iha moris sosiál, kulturál, tantu iha moris ekleziál, moris familiár ne'e. Ita buka, de facto, ke hanesan Na'in Feto hanorin mai ita. Dehan ba Na'i Maromak, liuhusi prezensa Espíritu Santu nian. Halo mai ha'u tuir Ita-Boot nia hakarak. La'ós halo mai ha'u tuir ha'u-nia hakarak, ka ha'u-nia grupu nia hakarak. Maun-alin doben sira, husik ita-nia an ba atu Espíritu Santu lori no ukun no motiva. Pedimos que Espírito Santo invade ita, ita husu atu Espíritu Santu invade ita, 24 horas ita-nia moris. Ohin mós, ita dehan ba malu parabéns, tanba Loron Vinda do Espírito Santo, loron Pentekoste, Espíritu Santu sei lalehan mai, katak inisia o nascimento da Igreja Católica. Ita bele dehan hanesan ne'e. O nascimento da Igreja de Cristo, o nascimento de cada um de nós. Entaun, ita dehan ba malu parabéns, ita dehan mós ba Igreja Katólika ne'ebé ita hamahan an ba, ita pratika ita-nia moris ba, ita navega iha igreja ne'e nia laran ne'e, ita halo ita-nia jornada espirituál, ita halo ita-nia viajen, ita ne'ebé mak nakonu ho grasa lalehan nian, katak igreja ne'e ohin moris. Igreja ne'e ohin ita selebra ninia aniversáriu. Entaun, parabéns à nossa Igreja Católica Apostólica e Romana e parabéns para cada católicos. Dezeju ba imi um domingo de Pentecoste, um domingo do Espírito Santo. Ita mós bele dehan parabéns ao Espírito Santo. Tanba nia tun mai ita, nia hamutuk ho ita, nia halo buat hotu-hotu foun. Iha kada momentu, wainhira ita iha buat ne'ebé mak di'ak iha ita-nia pensamentu, iha ita-nia sentimentu, é katak obra Espíritu Santu nian. Se wainhira ita hanoin aat, ita dezeju aat, ita halo buat aat, atu destroi ema seluk nia moris, no destroi ita-nia an rasik, katak obra espíritu aat nian, obra Satanás nian. Ita husu grasa iha ita-nia moris, atu hana'i hahi'i Na'i Maromak, ida ne'ebé mak haruka mai ita Espíritu Santu ida be transforma ita-nia moris loron ba loron, tempu ba tempu, biban ba biban. Dezeju ba imi um bom domingo de Pentecoste. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.